Diyos ko. Tanghaling tanghali. Traffic na traffic. Usad naman. Usad. Usad na ang traffic. Grabe. Walang galaw. Usad naman. Usad naman. Sige na, please. Malilate ako. Usad na, usad. Sana may pakpak na lang yung sasakyan, no? Ay, salamat, abanti na. Ay, abanti na. Kaya lang, konti lang. Sana, abanti na uli. Sige, sumingit ka. Ay, nako, traffic. Sana may pakpak yung sasakyan natin, no? Mga kapwa driver, no? Kapag kung traffic, lipad na lang tayo. No? Lilipad na lang pag traffic. Kaya grabe traffic eh. Uy, sana mabilis lang, huwag tumagal yung traffic. No?